na obrai ibure obia ichi nechi nkona chahe umanyagitari enokondari ekero anyare kwerabuna nigo e county ya Kisii ekero ase ekero yanyare ko bagikoirania achibesa guchase kiganja ekenene serikali na gutaikirania amagendero ali abwenerete na gutumika chibesa icho asinjira ere endonge ayaiganiga ya kwana kurwa chinse mochanya cheki egotoka imeye bunge ya Bobasi ase county yiga ya Kisii nekero bono anyare gusegeta abamenyi bechinse mecho banyare kwene kibuna abana basomigwe elio koreta uburayo buya ase amatuko arebosio erongorwa ali mata alio chenu koromo gakaiga onda bateaga alio gwacha ende uchumuri abange na bungo nya korwali abange na bungo nya korwali ga nabunene abange na muri wetu buya onda aje ko basaba 2027 na mungu atesine mungu angegose mugo magoro ije munatire nega Dr. Enokondari emiaka na lengo 10 na bongo batabikira omwaka nange ndukina akorete kyo konya abantu baitu ikagerenya gitari eri ekaru Kisii level 5 ekaru Kisii teaching and referral hospital ekaru teaching ya sengenjo university ya Kisii ekacha kubwatara naintwe ekatanya gitari yisanire ekosomia abanyagitari gosomia abana bandi bachiko abanyagitari kuona abana batanganya omwaka oyo 2025 ko graduate bale na medicine editoka yetwa chikoli ya Nairobi na somere abandi bakagenda moyi bono na ireta aralia mata Kisii University tuka admit abana batanganya 30 emiaka 6 yari bono ngo graduate bale 2018 batagete igo igasine bena korete bono yana itwa sasa nini ganganya na monge counting him tingo nyaraga yeke bungo yoligia mata na kwa teba Matayo 7 bungo ya 7 na kinyo kotana pastor no basia yote banga wewe kwa dina koreti wewe kotana koreti wono njengo liginde jingo ligitingo nyoa tinya sai we kwa tete ngoyo ko ligina koreti nanyo na soide ko ligia njendo jenga ubugabano kwa Kisii county wono iga binto biriboru nara mugabano itoga twachorete ase chikura chinyinge kabisa yeka yetu akagerete ngana chata konya ngara umwako mutanganiga ngabunga ya yarene nase nyatara manyo yogore kana diga koreki katoma motu imiaka yarire 3 imiaka 3 pero mwaka bilioni joja Kisii county bilioni 15 every year chipara chiasareka tarikorosi chinyagitari chiasareka tarikorosi ekero ngwa chake 2013 aliko kwa 6 billion shillings kako ro 2022 aliko nyora 9 billion shillings na ni chatumeka ngekero ni para ga nguru chale ngakaiga nebeza nje sai bone ge chiko cha uirania omwako mutangani akera 3.8 billion wewe kabere 4.2 billion omwako yo erate 4.3 billion emiaka yetato 10 billion plus ange 14 billion Yoga aki no mondo taketa mbaya 14 billion aveka gusiga yani nganji ko koreka je korakana bono ina kyo ntagete uno mwalimu lengate banga ira abane school basome abana basome kero mwana asomire kana akoreki na tokonye na yerende chief abana basede ko gotike school ga bwemuginyi bomneyiga ko babeko oronge bayirane school ikigera muroche ibintu tubwate county ya asengeje abantu batutukanete mbaga ndi school buya bona gyoroche tubwate mechande kabiri mechandere ga Kisii asengeje ye school abantu batasomete buru abana umongina ayonye goroche nga kale school njago eterete investment ya